Jeung tabuk tini 10 tarik November 2023 Tisha mungkri bising kelaijak Budrai Chaudhry para o jaga prai 100 family jefrun jimi borok para khaka tini sak jora borok o amsayo tui krui tongmani tui mane nungjaknai tui manthogya borok hasal ni tui naharui nunglaimani ya tini DWS ni bisingtui jung onek chestani yagulo tini o amsani lukurok tui mana thanganorok nukna tini o tui prai 100 family oroni o tui mannai ingkai o amsani lukurokno jung khaksamate hamjak bung yapharot o tui ni bisingtui borok tabuk te kosto tang situng hasal ni tui tana hana nang situng abono jung wansugui tui jung o jaga o tui nokno udbodon khlailai sini EM sir tongo sini subjonal chairman tongo kei jate o machine rok o nog rokno jotno khai toninani amno jung o amsani lukurokno koijao ingkai jung je operator bono bo sanai somoi mote tui sarogui o amchaio jate nini jamilung nini o Budrai Chaudhry para te ayang gojobo kisa manjakhoro o amchani lukurok omo hatai kuchuk jaga o kamirok to kamini lukurok te tuini obab unglak obo bo hoyto phung sarik sarok kangkai jung daily ni je tui nangmani oroni hoyto mansinai salunani bumung oroni no oroni o locally no ang bumung khoroksa buri omni mane tabuk je tui khai tongmani omni karite boja ro mane abo hai immigration ke thani tong omo kwbang ma jaga no jung motamuti ready bai kha asa khayo chini hezamara block ni bisingo je bisirok tongbai mani joto bisio no tuini obab tangthung abo jung naikului no samung khlailai tongo ke chesta chalugui tongo tuini logi lama rok bo joto no jung lukurok jate kuno besebo mata tongthong abono jung chini naharmung abono chini wansukmung hambai ni sagar tini sasong hayo ro nongo o amchayo tuyo manthali mana mantholi mana bum hai sanam sasong sinara hangai tabok sinara pusram para boinra para jamilung hadung dabra bokhra kiting agai ko boinra api ta sinara be obawa tui manthaya lama kijao sebara o lama to ta khlai tong bagdo ko khaja bisi rombai tui manyang to o abo khai sar ayang khama tukna thangai basin leta phata bak tok mahai ma phayo harpek amban kia to har tui phaita abong nong o amchayo MLA tai EM phai nong o amchayo tui mantholi ka lama rok sramani ka tak omno tui tak sasong bum hai ke nang hamlago jeng hamang khai ma tong hamo ni ma hinta borap te khai kyang ga sung te ba hamlago lama go I bo so jeng yani ang bak tok wang khai burang ka or doton burasang ngang boleh hamlak tong ka angka dameleng ani to waktu ku angka bokro kiting boindra para dameleng angka beto no to ro maya lama ham ya arbo lama ham yang tong dameleng bo ana ko te rin tong ka ta bo I ro phajak ta ayo machine sam te pro kai boja kan tui bai abo angkai au mati ti ro angkai o kwa ki je 지금 코로 약주라고 마상고 밀 몽다로 아니 몽다 죽이더라 왁도고니 나와 파르노 왁도고 뭐 비식라이 뭐 아? 뭐 콘체트 라이 이거 응급도 참 그러냐 비심 그래 신나 콘센트 미신 거 예 사정이 아버노 앙아와이세 파요 님 블럭인가
그거 하지 마라. 하지 마라. 응.